I chi a cau ein cega Caed yn geg o caed yn geg A chi ydi pobl Disgwylia Caed yn geg o caed yn geg A chi ydi pobl Disgwylia Hey man, shwmai? Yeah. Gael symud bob dim. Da ni roi cwrdd yn y canol, sti? Hey Lawrence. Iawn. Mae'r boes y vest smelyn yn y parco. Yn gweud bod nhw'n ar chwarter i 7 neu beth fla. Be ti bod yn neud pram o te? Dwi wedi bod yn neud panic o. Crys ti Hanner Cant gyda'r logo ar y blaen dra, a wedyn ar y cefn enw pob band sy'n perfformio. O, cymdeigwyr byddai... Chi, bargen. Faint i nhw fe? Edrych ymlaen? Ie, bydd yn... Mae da fi cwbl o surprises fan fy... Guess I like that. Well i mi ofyn rydw. Paratog am sioe enfawr, Croeso i Pafiliwn Hanner Cant. Neges fach i ddechrau, jyst dim gan esbydrec dim byd arna i Lewis Thomas, y cyflwynydd. Mae'n fraint ac anrhydedd enfawr i fod yma i fwynhau Hanner Cant. Diolch. I ni, diolch. Burgers, bacon, sausages, sglodion, Gwener wedyn, os ydych chi'n dyn brown. Ydych chi rhywbeth i veggies? Oes? Ydych chi rhywbeth i gogs? Oes? Neis gweld set-up Hanner Cant. Mae'n edrych eitha posh. Dwi'n meddwl maen nhw'n disgwyl Bon Jovi neu rhywun chwarae. Na, difyr.
neis cael pellter rhwng y cynulleidfa a'r perfformwyr, dwi'n meddwl mae'n bwysig, bod dyn nhw'n cymysgu efo'i gilydd. Dyna, edrych ymlaen, mae'n mod yn anhygoel, edrych ymlaen yn arw. Be sgyn ti'n plan penwythnos yma te? Dwi'n gobeithio cael ddal mor gymaint a dwi'n gallu yn anffodus dwi'n gweithio ar rhywbeth felly gael cyfle o bob dim, ond y bwriad ydy'n bendant ceisio gweld mor gymaint a dwi'n gallu. Dwi'n edrych ymlaen i weld y bwgan mwy na'n byd. Colin, siwt ti'n meddwl pethau mynd i fynd hyn, os pethau mynd i fynd? Oce, gobeithio. Ti'n codi ofyn hwnna. Os unrhyw broblemau cynnar, ti ddim problem? Gwaith Bethan Williams. Be wedi bod yn neud, Colin? Regi, cablu, pob math o bethau, fi ddim yn credu peth. Cadeirydd y gymdeithas. Fi'n clywed bod yna broblem wedi bod Bethan, ti wedi bod yn cablu ac yn rhegi. Fi byth yn rhegi. Colin yn drocio na fe? Bownafod. Siw mae'n bod mynd Bethan, siw mae'n bod mynd? Iawn, ie, mae'n dechrau prysuro nawr, mae'n dechrau fel cyffroi yma, mae'n gret. Ti'n neud i fi busol yn trwsus gan profi mor swyl. Ti'n neud i fi chwysu a syllu ar llgada mor dywyll. Ti'n neud i yn chwyl. Dyma'r dyn diogelwch, siwmai. Pa fath o brofiad yw e i bod yn gofalu dros gwyl Hanner Cant? Hanner Cant mae'r rhywbeth yn unigryw, so fydda i ddim mae'n Hanner Cant nesaf, ond mae'n braf o beth cael neud e, mae'n lot o waith ar cymdeithas a sawl steddfod dros mynyddoedd, so mae'n criw Cymraeg na beth yw'r cwmni diogel, jyst pobl siaradwyr Cymraeg, so mae'n gobeithio gan i penwythnos da. A ddim trwbl? A mi ddim trwbl, pawb yn iawn, Cymru beth yn gwybod mas. Adam Jones cyn Jones. Sut fath o brofiad yw e i fod yma yn gwyl Hanner Cant? Es ist echt gut, wir alle sind hier und wir genießen das so. Wir brauchen jetzt so viel Spaß haben und dann sollen wir auch so viel trinken. Und das nur den deutschen Stück auf Channel 62. Hwn yw'r cyfeithiad. Louis Adam Jones, yr biggest... Rai gyfieithu fi. Sorry. Louis Adam Jones yma i lladd yr iaith a i dristio pob peth Cymraeg. Yes. Ges i'r ail darn o'r gyfeithiad oedd fi yw Adam Jones. Mae gen i spectol mawr. Dyma ni, beth yw blog y cadeirydd am Sianel62. Blog y cadeirydd. Blog unrhyw un efo? Ie, just blog pawb. Blog pawb sy'n stopo digon hir i siarad am camera. Sut eisiau ti ddod â cerddoriaeth dy hunan? Ti mewn gig? Ti mewn gig? Ti'n rhaid ti'n wrando hwnna rwan? Ti'n disgo mlaen i weld rhywun hyn o Hedydd? Ti'n edrych ymlaen i weld rhywbeth? Os rhyw band ti eisiau gweld hyn o? Mr Hugh. Dyma'r dyn technegol, y dyn tu ôl i sawl wefan cymdeithasiaeth cael. Sut brofiad mae fe i fod yma yn gwyl Hanner Cant? Gwlyb, hwyl. Yng Ngwyl? Ie. Gwlyb? Fi wedi bod yn rhoi baneri lan er mwyn llydanu'r neges. A fi'n gwisgo Crys Gwyddelig, so... Na ni. Mlwydd apus wrth y gymdeithas. £50 y noson. Na. Dwy £50 y noson, £50 yn y penwythnos. Paid y tal. Hiya, chi'n iawn? Chi'n nabod y cael? Y quizmaster. Sgennych chi neges ar gyfer sgrin fawr? Sgrin fawr? Ie, wrth cymdeithas. Fuck off, na. Rhywbeth o... Mae'n ofnadwy at y penwythnos. Da ni'n newid gyrraedd yn llwythog iawn. Ac efo rhywfaint o stwff
a sgynna ni o excitement. Da ni'n gobeithio na fydd codi pobl yn ormod stres. Mae dy fi neges i'r gymdeithas. Iawn. Dylen ni di dod o welis yn ar neges. I concur. Ffilma. Pwydi'r ffwl. Nath y sgidio yma costi 30 pint I fi. Bootstringer sydd angen. Ond fi'n bodlon, neud nhw'n dros y iaith, fi'n bodlon roi lan fy sgidiau I. Am 2 noson ardderchog Cymdeithas Iaith, a hoffwn ni ddiolch I pawb erioed sydd wedi bod yn rhan o'r amgyrch Cymdeithas Iaith, achos hebddo chi, fi'n siŵr bydd yna ddim yr hawliau sydd y fi nawr, fi wedi cael ei magu, cael ei geni mewn byd sydd wedi cael mae'r defiaeth, mae'r cynulliad yn ni, a hoffwn ni ddiolch I chi gyd, diolch. Dwi'n gweld y byd trwy lygad gwydr, mewn shades o binc a lenses bydyr. Mae'r fflach yn wan a'r gwrthrych yn silhouette, a chofio'r cyfan ar 32mm. Mae'n peintio llun. Mena, faint o bobl sydd wedi mynedu'r safle erbyn hyn? Waw, wel mae'r drysau ar agor ers awr a hanner, a wel mae tipyn o bobl wedi disgwyl mewn erbyn hyn. Faint yw tipyn? Wel, bron 200 dwi'n meddwl. Dros 2,000 o bobl? Na, joc. Ti newydd cyrraedd, ydy fe wedi bod yn rush I ddod yma, sut ti'n teimlo nawr? Ti'n bod iawn rwan, ond mi oedd i'r eisiau goll. Weles I ddim yr arwyddion o gwbl? Na, Now we dechrau harfer trywydd yn symud I eisiau pawb o dyna'r ffyrsi Dros yn cael perffaith yn gyfer a hynny Yn mynd i'n rhywbeth o hynny Dros y tîm a os yn y rhywbeth fynd yn gael a gwaith a rhan yn cyd Os yw'ch chi ar y raglen Cymdeithas Iaith amser o 60 o'n nhw I gael yn eistedd yn gwrthod. Oedd siw gymryd o bobl yna, os yr heddlu di'r rest o pobi yn y gael byddai'n costi'r heddlu siw gymryd o arian. A byddai'n nhw wedi ffynu, so wedyn oedd grym pobl yn gwffio grym. Os ni chi gael fel, geithon ni 60, drwy'r rethau o ti'n mynd lawr. Os ni chi gael 60, ond dim 60 sy'n gadael eich chys, 60 sy'n aros. Chos dwi ddim yn ofan gael yn ystod, fi moyn gael yn ystod, fi wedi cael digon o just canol ffôn bach pet, ala fe i'r aelod Senefol, dyn. Dyw pobl ifanc ar fi ddim yn mynd I gael ei tynnu mewn I mudiad os dwi'n just ala cyffredau maen nhw'n neud. Mae merched o wawr sy'n fod yna. Beth sy'n gwneud penderfyniad rhaid? Dyma'r cynllun, dyma beth ni'n mynd I wneud, ni'n mynd I meddiannu'r llys ar ôl y beth. A wedyn paratoi pobl, hyd yn oed, mae'n digon o amser ni'n paratoi nhw tu allan i'r llys, os dyn nhw ddim moyn bod yn rhan fe, bydden nhw ddim. Pwy ti'n sgymlaen fel hyn ar Rhan? Wel, dwi wedi bod yn maniau, maes pebyll drwy dydd. Dwi wedi bod yn chydig bach yn aitsfa. Gweithio I fesur fo'n digwydd? Jyst mae'n fwdlyd yna. A mae yna gannoedd o bobl wedi bod yn dŵad, so. Hasty a cael gwneud y pethau gwahanol fel yna, ti'n cadw nhw. A gwyddwch hwn, dyma ddiolch maes pebyll. Ond dwi'n edrych ymlaen I weld Bob Delyn. Make Stevens, ond dwi'n gwybod pwy arall sy'n ar, so gael weld. Yr odds. Pwy ti'n disgwyl mlaen I weld? Pawb. Gwyn, mae pobl yn cwyno bod ni ddim yn ddwyieithog. O beth? Mae pobl yn cwyno bod ni ddim yn ddwyieithog, bod eisiau allan a mas. Oce, gadael o fi, mae'r busnes dwyieithrwydd ma'n dechrau'n wylltio I. Uniaeth... Sortio allan I chi? Uniaeth gog. Uniaeth gog. Ia, uniaeth balas. Yn bersonol, fi'n parchu beth i'n neud. Dwlen ni bod yn yr un sefyllfa ti'n neud. Ond, gallwn ni desistio yn y cwrt na fel, ma'n yma ni watcho fe'r teli de. Dwi'n mynd neud unrhyw waniaeth. Os ti'n mynd I fynd I garcha am pethefnos, beth lleia gallu pobl neud yw aros yna. Os yw'n golygu bod fi'n mynd I gorfod eistedd yn y dalfa am 4 awr achos bod fi wedi taflu'r chys. Mae dal yn mynd I wneud, Welsh Language Society, stop proceedings in court. All of a sudden, mae ti sylw mae I gyd. Dyna beth fi'n mynd I gwffio fawr I gael pobl I weld o'r clywch. Os ni ddim yn gadael eich chys, os ni'n aros yna. Cael yn ôl fel, ni gyd yn fel nostalgic a beth sy'n digwydd o glad. Ond os ni gyd ni'n neud rhywbeth i'r bobl, mae gwneud yn gall sy'n marw yn neud yn ôl.
Jyst o gael bod angen o. Sylfa bod wedi rhoi o uwch yr allan. Da iawn, da iawn. Tony, beth ti'n meddwl o'r gig ma? Briliant. Beth sy'n briliant amdano fe? Chips. Gwna'r hefyd yna, ti'n nhw, Jones, hefyd Jones. Bydd yn hilarious, ie? I know. Like, Gran, off you go. Dweud y tro. Jones, hefyd Jones. Pryd mae glasses yn dod. Oh, Jones, hefyd Jones. Right, okay. Right. Jones, Heather Jones. Jones, Adam Jones. Fi ddim yn mynd i roi nhw nôl. Criw fan hyn. Siwt mae'n mynd, siwt mae'n mynd? Da iawn, da iawn. Ydy, ti'n swardio trwy nos? O, dwi'n fi'n credu. Wara ti. Gwaith pwysig. Gwaith pwysig, gwaith pwysig. Gweitha fi yn bwyta'r 25 mlwyddiant pwysig. Ie, 25 mlwyddiant, dillti draws, record cyntaf llwybr llaethog, gyda neges flynyddol unigryw. Holl bwysig a berthnasol i dydd heddiw. A dad yn y carchar? Oedd rhyw foi yn y carchar hefyd, digwydd bod. Just om ni? Ie. Unrhyw beth mwyn mynd ar record. Mae rhai yn mynd i eithafion mwyn bod ar record. Mae ni, mae rhaid ti cyfeirio pob math o berson y byd yn does, ti'n mo? Ble ti wedi bod trwy dydd? Mae'n 9 o gloch. Dwi wedi bod yn danso'n Merthyr tan rhyw ddwy yn ôl. Danso ar y stryd gyda Big Dance Cymru rhyw gwmni o ffraig. Mae esgus dad a fi bod yn hwyr. So pam ti'n disgwyl mlaen i fod yn hyn o uner, penwythnos? Danso mwy, wrth gwrs. Gyda Siôn. Helo Siôn. Mae lot o blant yma. Osa. Siwr mynd. O, mynd yn oce, dwi'n meddwl sti. Yndi. Na bethau di ymlacio tipyn erbyn hyn, so dechrau mwynhau rhan, ie. A mae'r dorf i gyd i weld yn mwynhau artistiaid yn joio, a mae hyd yn oed y rheolwyr llwyfan yn hapus. A stwardiad? A mae'r stwardiad yn hapus, dwi'n falch clywed hynny. Gwych. Joio! Mae'n siarad i chi neud A-sax, dwi'n moyn weld yn A-sax heno. Dwi'n ei gitar, ond yn A-sax. A mae'n A-sax yn mynd o'r un. Come on, A-sax, come on, do it!
Sori, just gair cyflym sut mae'n mynd. Iawn, hyd yma, dwi'n meddwl, dim trauma enfawr. Dyn ni'n bles iawn efo faint o bobl sy'n yma, falch bod criw mawr i troi allan ar gyfer y nos Gwener. Dyn ni'n glywed bod tipyn o bobl ar y ffordd ar gyfer y dydd Sadwrn hefyd. So, bydd yna griw da yma eto fo reid, meddwl. Be sy'n gwrdd yma? Rods, ac y music, ac y bobl, ac y calon. Be mae'r awyrgylch fel mewn na? Security staff, maen nhw'n briliant. Fi'n stuck fan hyn, siw mae fel mewn fan na? Mae'n epic, mae'n wych. Mae'n e bobl, a mae'n e music, a mae'n e security staff fel hwn. Big yn iwell, a ti yn y de, so... Fi wedi mynd am balance diet, felly fi'n cael bacon yn hytrach na burger tro yma. Os tomato neu unrhyw beth arno hwnna? Os yw'r bacon i fi, mae'n rhaid cael ketchup hefyd. Fi yn ystad o natural high ar hyn o bryd. Achos, fel fi ddim wedi yfed dim byd trwy'r dydd. A fi newydd bod yn fel rocio allan i'r odds oedd yn amazing. A ie, nawr fi'n cael burger a lemonade. Dwi'n dod i cynnig. Mae'n mynd y dda. Dim y llinell swyddogol o Siam, dwi ddim eisiau... Nes i just gweld ti mewn hwnna'n dawnsio i'r odds. Dwi'n meddwl bod o'n fucking weekend bendigedig. Ond dwi wedi bod yn y maes pebyll o 9 yn bore ta 9 yn nos. Ac eisiau un fucking brofiad y rili. A ni wedi cael fucking pisio naff. Dwi'n meddwl weithiau da, mae pobl yn bod yn fucking pedantic. Hollol pedantic. Penwythnos yma, mae wedi cael ei dyfnu'n wych yn anhygoel. Oedd o'n really upsetio fi, torri'n halo ni. Ond so be, dwi'n mynd at y bobl cywir. Wel, dwi'n mynd at Jamie a fy met go iawn i, bobl dwi'n dall go iawn.
Jamie Bevan yn cael ei garcharu. Ond beth yw'r pwrpas yn yr byd yma? Ti hwnti yr achos byd? Beth yw'n ni'n cyflawni? Beth yw'n ni'n... Bethau, dwi yn dy garu di, de. Fel ffrind. Fel ffrind go iawn, de. A dwi'n parchu bob penderfyniad gan ti, de. Ond y pwrpas bod aelod y Gymdeithas Iaith yn cael ei garcharu, dyna'r pwrpas o feddiannu'r Rhys. Pwrpas yn hir Dyma'r, ni'n dweud, wel na, look, mae yna 30, 40, 50 o bobl fan hyn sydd ddim yn derbyn y system cyfraith anghyfiawn sydd yn cefnogi delfrydau, Saesnigaidd, cyfalafol, dyn ni ddim yn derbyn e. A ni fy'n gwneud fyna, wel, dyn ni ddim yn derbyn e, so ni'n cael gweithred. Ond wedyn mae ti'n 40-50 o bobl sy'n mynd yr un peth a wedyn beth? Wel, a wedyn mae lawr i ni. So fe? So fe? Ew, mae'n siŵr y cordio chdi. Iawn e? Dwi'n o, burger yn. Al, mae'n siŵr y cordio chdi. Mae Rhys di mynd i foga na. Byd yn wain. Ti isio chicken burger? Na, beef burger. Beef burger? Ti isio burger? Can I burger? Alright. Beth siw bod? Beth ti siw bod? Eisiau gwybod beth yw ystyr ysbrydoliaeth? Ysbrydoliaeth? Dwi methu deud e, rili, ydw i. Ysbrydoliaeth i mi ydy rhywbeth sy'n gwneud i fi, eisiau gwneud yma. Ie? Ie. Fel be? Wel, mae noson yma yn dechrau mynd yn really bizarre. Mae nhw'n trio cachu o braw bach fyna'r, gret. Mae Carl a Colin wedi bod yn bwmso yn erbyn ei gilydd. Mae nhw'n kidnapo Emyr Wyn. Pawb yn dod mewn trwy drws fi, taw dim ond mas, mae hwnna'n gweud. Ie, mae mas a allan na. I fi mor hopeless yn ei siŵr taw allan i hwn a mas. Ni'n dangos bach mwy o sgiliau, ni'n dangos mwy o sgiliau. Norte. Y Bethan yn dangos sgiliau nad ydw i'n meddu arnyn nhw. Dy'r gynulleidfa sy'n erioed wedi bod o fan harian status quo a gweud wrth bobl, bra? Ie, ni sy'n o'r rheola nawr. Hwn yw Cymru ni, mae popeth yn Gymraeg a mewn y mas. Helo! Jyst cael ymrawd i fydd bod yn Ond ti wedi dod mewn na? Na, fi'n mynd. Mae'n anodd, Mae mewn y mas, dwi ddim mor syml a beth. Ond good, ni'n ddiogel, pa becsa? Isemlyn sy'n siarad sy'n fara. Dwi'n meddwl bod gynulleidfa sy'n cytuno gyda'r dull na o weithredu. Dwi'n meddwl bod y gynulleidfa sy'n mynd i stico at y dull di drais yn personol. Na, ddim chi. O'n i'n arfer. Mae'n neis iawn i gael rhywbeth fel be ti'n creu, be mae JJ yn creu yn Gymraeg, yn gynhenlyd fan hyn. Mae hynna wedi bod yna erioed.
Mae Cian Siwfferi smooth i fi. Mae PSI. Clag, Tom. Mae electronic di bod yna rhywbeth. Ond, yn anffodus, mae Cymru dechrau rhedeg allan o'r Senedol. A wedyn mae'r artistiaid electronic di dechrau dod i'r hwnna. Cai o gwrw. Mae hwnna rhywbeth. Anyway, mae'n tŵr. Dwi'n mwynhau'n fawr iawn. Fet. Hapus i'r hwnna, hapus nawr. Mae wedi pasio 12 na, mae ti hanner 12. Fi ddal o bus y trws. Erbyn hyn, dwindling fingers o ran ystfardiad, hiw dal o gwmpas. Cal yn teino ei hunan yn bounce on erbyn... 1992. So beth oedd Rhan... Os ti'n gallu cofio fe, doedd ti ddim na. Beth oedd Rhan rhwng ti a Colin fyna? O, jyst ymarfer fel dance, really. Dyna gyd y hun trwy cyfrwng dance. Diddorol, oedd yn diddorol. Siw ti'n gweld bod heddi mynd cael? Lle mae'r footage ma'n benni lan, fi eisiau gweld y cytundeb. Fi ddim yn gwybod to. Gwener sy'n darlledu ar y dyfnod hon. Atgyfwynwch Rhan! Dwi'n mynd... I'm not really hungry. Iestyn. Iestyn gyda bron i fe. Iestyn, a.k.a. Dyma'r sŵn! Sam llawer beth o'n digwydd, agos. Hwn ydi, os di fatha yn y Saesneg, the epitome of Welsh music, os lici di. Dwi'n siŵr beth yna Gymraeg. Na! Dwi'n mor fydr o hwn, de. Ond dwi'n gwerthfawrogi i fydredd o, de. Society is like a stew. Beth o ddo? Society is like a stew. If you don't churn it up, you get all the scum floating on top. Yeah. A mae bobl ddew yn ei siŵr bod y scum ddim yn floatio ar y top. A mae bobl dda fi jyst yn ffocin tatws a carrots, ti'n Mae'r chwildro cyfnodau electronau yn dod! Bydd yn rhan ohoni. Mae music ytha'r fucking universe, ti'n ma? Gen ti mor gymaint o ser yn yr universe, de. Iawn. So, da ni'n byw mewn bydysawd o music. Mae bob ser yn wahanol, ni. So... Dwi'n meddwl ar chdi, dwi'n gyda pwynt yma, dwi'n gael llawn cont o beth dwi'n neud. Ti'n cael llawn cont o beth ti'n neud? Dwi'n holl o bod gachu o beth dwi'n neud. Wyt? No. Dwi ddim sti, cos dwi'n newid o. Chdi newid o sti. Newid y crack. Newid y scene, newid y...